Digital. Labhairt le Rory Radio Rira. Radio Rira. Díomh is mis Rory agus fáilte go Labhairt. An bodcréile seo dheoidh tú na PC éasfear an glóir Labhairt Radio Rira. Chomá le rudí spéisiúla nach bhuaithí tú áit be eile. Éiste seachlum Labhairt Radio Rira agus cuine súil an bodcréile de agalamh cluichí agus play. Radio Rira. Cé tú héanos mo chuir? Hi, is mis Aoife ní Chealachan nó Aoife Callahan as Bhaile. Dras mé scóil láta. Agus tá fehimlíon díis freistlíam an chláiste in IADT agus tá ag staidir deara don na scáilán agus de stáite agus tá ag staidir deara festas agus tá seo crutha agamsa le grúpa ón chláiste as Gaeilge. Wow, sin an cruthaíoch agus an just pléascin in cinnig éisteachla sin sé chomh spéisiúil tá an dócó drama Seo. Tá seo agus Cruthathe aghaine. So níl sé crutha mar fórteach den chláiste tá sé son an féile Idirnáisiúnta Puipéadóireachta Bhaile na Manach as Bhaile sin Monkstown International Puppet Festival. Agus Brónagh agus an Bean-Sídhe is Animism agus is seo le puipéid atá ann. Wow, sin an spéisiús. Táimid an raibh mé ag seo puipéid. Bhí mé gcónaí ag an labhairt puppet theatre. Well, ba an labhairt puppet theatre ag an féile seo ar an Sathran. Ítach, so is seo puipéid tá an Brónagh agus an Bean-Sídhe cén cinál scéal atá tú féirde? So táimid ag insin scéal bonús an Bean-Sídhe agus leanan sé scéal Brónagh chalín go tá cailta sa chuil agus cad a thorlín dí. Agus leanan sé an scéal an Bean-Sídhe agus a drathar Connor. Yeah, sin an bonús an scéal. So tá cúpla character agus tá scéal a hén sús agus síos dar nói. Cén cinál daoine me sibh súla nó a géirí go mbeidh ag tacht, a Brónagh seo ar Facebook newsgrams rá. Tám se chun freastal lei sin bhháilm san seo puipéid sin echa. Well, aine go bhfuil simachú san Gaeilge, bheith sé sin arás. Cé nach go gaige ag tastal chun an scéal in tuiscint de bhór cé go bhfuil sé as Gaeilge. Is féidir leat motha chun Brónagh a thuiscint an Manach go mugad sí agus go mbíonn sí a caint. Agus bheith sé do ísgrúpa deirhin gur chóirta a bheith faoi ísfaoi le beidir os cion sé nó seacht agus tá sé do daoine fásta freisin an gacéine. So is féile sin clán ar fád dul Is féidir. atá os cionna seacht agus sprí a bhaintás cáméis ar seo. Ba sé ar siúil sa sépéal a Bhaile na Manach ar an Sathran. An Sathran Agus- an héanú lá fihead de bhí bhain fuir. Se. Agus ba sé ar siúil ag cartris cúig agus Yeah. os líon na dúirse ag a cúig. So seo das nua go leir go féile tanmh bhaintás an sin dul agus dinner bheith agatáil is dócha. Agus de glóir rudí eile is féile mór míltaige, so ba glóir rudí eile ar siúil a rihan lei. So dá mefa just ag an féile is féile seo, oh yeah, float seo. Se. Agus sultantás. Yeah. Cé go bhil is lei a bheith obair? Like, Táid freiis a bheith go ar don saoir ar fád. wow. Rinnemar na puipéidí ar fád muid hain crochí mar na scéalta rinnemar an cleachta ar fád. Is féilm na storyboards a hairlú. Just hús ar mala agus 10 side éaldata ag dul gachát agus picture an seo, like pushpins gachát. Ó bhí sé anhimil mar bhíar na puipéidí ar fád a crogus, tá siad mór galóir tá siad beagnach na staithna de póistí agus Whoa. thug siad timppla seachtain an cén chun dhéanamh agus rinne mé féin na festas. Yeah. Agus rinne daine eile i mo grúpa na haigeanna crothú an grúig go chrothú an meicníocht a chrothú dóibh agus an sin bhíar an dul dahiar chunas puipéadóireachta dhéanamh arthú. Tá siad sa stíl bonracu agus do bhór sin bín níos mó nó duine bháin ag tastal de gach puipéid a bhuga. Agus mín scanra ar dtína rumpan ar ecin siad. Ó am go céile bhíon ach i rihann seo ceapan nach well ba scanraí ach ní de bhór gur puipéidí iad mar ba me de fad gléiste in nómh agus ní fecinn tú na puipéadóirí anna chuid tá an ord díirithe ar na puipéid. Ítach mar fad. So, má tá tú ar fáil Bhaile na Manach ní fiú 8 an leisteig den ceantar Bhaile na Manach tá seo ar siúil sépéal Bhaile na Manach
Brónagh agus an Bean-Sídhe tá ticket ar fáil inis cóil na ticket ar fáil? Is féidir na ticketí a cheannach ar an website tá sé mipf.ie. Má current tú seacu go Monkstown International Puppet Festival tuci tú ar an si Idirlín agus is féidir iad a cheannach chun sin. Iontar gur fád, so tuair de chláán ar fád, tuair de fáistí osceanna seacht ar fád, agus máta si gur táta daine gur leanú de rá agus breanú ar cadtá si bheith denmh, car féidir le si bheith leanút? Well, Animism Productions is anam don canolach bhfuil crutha agan chuna seo chur siú. Is féidir leat muid a leanút ar Facebook ag Animism Productions agus mar an ggéine ar Twitter agus Instagram. Animism Productions. Conas litin tú é? ANIMISM Productions. Siad is brí leis ná beocht a chur isteach in ábhar nach go beocht dain. Sin cófuirta. Tá gachar cócroíoch, cai bhfuil an seo ionach má tá gachar cócroíoch leis na freigraí seo. Gur bhíle bhagat. Well, is sin ionach ar fad, gnáir go mór leis an seo. Gur mágat. Re-Raw.